ที่มาช่วยทำบุญวันนี้ Nyob zoo na. สวัสดีค่ะ nyob zoo kuv cov neeg muaj hmoo txhua leej txhua tus, leej twg nkaag los lawm sau ntawv thab thais nyob zoo rau qhuab tau ua los yog maiv tau ua na. Hnub no kuj yog ib hnub zoo tshaj plaws kuv rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus rau ntes thib 11 hais tias peb yaam kws maj xej thiv lawv tsis ua na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, hnub no peb rov qab los sib ntsib dlua. Qhuab tau zoo siab tshaj plaws hais tias peb rov qab los sib ntsib dlua yog ib hnub zoo, yog ib qho zoo tshaj plaws hais tias koj yuav tau paub los hais tias txog ntawm ib qho kws qhuab tau ua tau ua tso qhuab tau ua tus kheej. Yog hais tias peb qho kws peb khi phees kws maj xej thiv lawv tsis ua na, lawv tsis ua ntawm lawv tus kheej na. Yog koj xav kuas koj muaj kev maj kheej, muaj qhov maj kheej ntawm koj tus kheej, koj yuav tsum txhob ua peb yaam no los tias txhob muaj peb yaam no ntawm koj tus kheej na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Ok, ua ntej kws peb yuav mus tham qhuab tus ko nyom thov share ib qho mus rau tom page, rau tom Facebook rau seb na. Nej twg nkaag lug lawm sau ntawv nyob zoo thab thais rau qhuab tau ua los maiv tau ua ntag na. Maiv tau ua yog leej twg? Maiv tau ua yog ib tug ntxhais nkauj Moob Hawj nyob rau ntawm จังหวัดน่าน. Yog ib tug ntxhais nkauj Moob Hawj nyob rau ntawm จังหวัดน่าน na. Zoo siab tshaj plaws uas tau los ntsib nej txhua leej txhua tus nyob rau qhov no thiab zoo siab tshaj plaws kws tau los ntsib nej txhua leej txhua tus. Hais lus Moob Ntsuab, hais lus Moob Dlawb, has mus has tuaj has tsis meej. Los tsev tau peb no los nrog Moob Ntsuab nyob xwb, rov qab has lus Moob Ntsuab tias rov qab has tsis tau lus Moob Dlawb thiab na. Has ib tsam ces lus Moob Ntsuab thiab lus Moob Dlawb sib ntaus lawm na. Leej twg nkaag los lawm sau ntawv nyob zoo thab thais rau qhuab tau ua na. Nyob zoo, nej twg nkaag lug lawm sau ntawv thab thais na. Zoo siab tshaj plaws tau los ntsib nej txhua leej txhua tus na. Thov share txhua txhua na kuv cov tib neeg moo moo na. ขอให้โชคดี สุขเกษมเปรมปรี และขอให้รวย ขอให้รวย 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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ Nyob zoo nyeej hnub na. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นกนะคะ Nyob zoo Mej Noob thiab Nyob Hnub nej ob leeg na. Hnub no kuv yuav los npeem paj txog peb khi kws maj has xi thiv lawv tsis ua no na. Qhov no yog ib qho kws tseem ceeb tshaj plaws kws peb txhua leej txhua tus yuav tsum tau paub txog ntawm kev kam kws nej xav kuam nej hloov yug dlua tshiab hauv lub cev qub no na. Nej xav kuam nej yug dlua tshiab hauv lub cev qub, nej yuav tsum paub txog cov khi no thiab paub txog cov huam qhoj no thiab, vim hais tias koj yuav tsum hloov koj tus kheej, hloov koj li cwj pwm, hloov koj txoj kev xaav, hloov koj li message ntawm koj tus kheej. Koj yuav tsum ntxuav yaam qub qub kws yug kheev muaj los lawm, ntxuav yaam ntawd tawm es txais yaam tshab, tog txais yaam tshab los rau hauv koj lub neej. Koj txham li ntsib yaam txhab txhab, ntsib yaam zoo zoo. Uas yog hais tias koj tsis tog txais yaam tshab li, koj tsis tog txais yaam tshab li es koj tsis, lawv hais tias tsis lian rub xeem mais mais, ces yuav ua rau koj tsis mus tom hauv ntej na. Ces hnub no nte thib 4 kws, nte thib 11 kws qhuab tua yuav los npeem pas. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Nyob zoo, nyob zoo me nai na. Nyob zoo. Yog koj kawg los cas? Share rau koj lawm, share rau kuv lawm, ua tsaug ntau na. Nyob zoo tus niam laus Nai na. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias thaum cov lus no ces pub thaum kws kuv tsis tau mus ntsib cov tej neeg kws lawv nplua nuj, tsis tau mus nyob ze cov tej neeg lawv nplua nuj ces kuv kuj tsis paub hais tias lawv txoj kev xaav lawv xaav li cas thiab lawv hais li cas rau ntawm lawv tus kheej. Txog ntawm kev nyiaj txag, txog ntawm kev nyiaj txag lawv hais li cas. Nqe lus thib ib kws kuv yuav los hais rau peb txhua leej txhua tus tias, lo lus thib ib los yog qhov thib ib kws kuv yuav los hais rau peb txog ntawm kws tias xav ntas, xav ntas los yog tias tus cwj pwm los yog tias tus cwj pwm ntawm cov mas xes thiv kws lawv hais li cas rau ntawm kev nyiaj txag. Ntau zaum nej puas zoo li kws qhuab tua na? Ntau zaum kws yus mus yuav khoom ces yus nyiam hais tias, ub, qhov khoom no cas kim ua luaj, tsis muaj nyiaj yuav. Qhov khoom no cas kim ua luaj, yuav mus yuav qhov kws pheej pheej yig xwb. Qhov pem, qhov yus mus tuav ib qho pem los yus tias ub kim dhau lawm. Xav tau ib lub tsev zoo los yus tias ub kim dhau ntshe kuv ua tsis tau. Xav tau ib lub tsheb zoo los yus tias kim dhau lawm ntshe kuv ua tsis tau. Nyob zoo niam laus na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Lo lus hais tias kim dhau lawm, kuv hais rau peb txhua leej txhua tus tias, yog koj xav muaj tus cwj pwm mas has xes thiv, koj yuav tsum muaj mindset los yog txoj kev xaav yog mas has xes thiv, thiab koj yuav tsum muaj lo lus kws yog mas has xes thiv lawv tsis hais. Yog lo lus kws hais tias khoom kim dhau lawm, ua li cas xav li tias khoom kim? Mas has xes thiv lawv hais tias khoom kim khoom pheej yig, nws tsis muaj khoom kim los khoom pheej yig, kuas tab sis nws muaj cov khoom kws khub khuas los yog tias haum nrog tus nqe ntawd xwb. Haum nrog tus nqe ntawd xwb, nws khub khuas nrog tus nqe ntawd xwb. Cov khoom kim nws tus nqe kim tus nqe siab los nws yeej khub khuas rau yam ntawd. Yog xav muaj ces yus hais tias khoom kim, es yus tsis yuav yam kim kim, los yus tsis muaj paub mais los yog yus tsis ntshaw qhov kim kim, ces xav nrhiav hais tias yus tsis muaj thaam kws yuav yog mas has xes thiv. Zoo ib yam kws lawv yuav lob npeeb. Cov mas has xes thiv lawv yuav lob npeeb coj los tsaav. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo rau koj thiab na, me niam laus. Hle lawm. Nws nyav nyav es nws lub nram qab hle lawm. Thov txim na. Kuv hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias, zoo li kws lob npeeb na, cov tshib npeeb na, ua li cas lawv yuav tsum yuav lob npeeb? Vim tias lob npeeb lawv tsaav ces tej neeg pom ces lawv paub tias tus ntawd yog tus tib neeg muaj nyiaj. Tus ntawd yuav tsum yog tus tib neeg muaj nyiaj xav li yuav tau lob npeeb. Yog hnub no koj tsis muaj qhuam fam, koj tsis muaj txoj kev npau suav tias kuv yuav tsum yuav lob npeeb, koj yuav tsis txaus siab khwv. Koj yuav tsis mob siab khwv, share rau koj lawm, ua tsaug ntau na. Koj yuav tsis muaj siab khwv. Ces qhov nuav สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ส้มนะคะ ces qhov nuav txhad li ib qho kws kuv hais rau peb tias yam khoom kim thiab pheej yig, mas has xes thiv lawv tsis tau hais tias kim. Lawv tsis muaj คำว่าแพง ไม่มีของแพงอยู่บนโลกใบนี้ แต่มีแค่เพียงว่าคู่ควรกับราคา Nco ntsoov, txhob hais lo lus kim. Yog koj hais lo lus kim kiag thas this ces koj le txim taij xam nws los koj tus kheej koj tus ntsuj, nws yuav txav koj txoj hauv kev kws yuav nrhiav txoj hauv kev kws yuav ua li cas kom koj tau nyiaj los yuav tau cov khoom ntawd. Yog hais xws mus tias koj muaj lub hom phiaj hais tias kuv yuav yuav lub lub Benz es nyiaj saum qas las las, ces nws paub hais tias koj ntshaw, ces nws yuav tshawb nrhiav txoj hauv kev, txoj hauj lwm kws koj yuav coj los ua kom koj tau nyiaj, thiab yuav ua rau koj muaj pha las muaj zog yuav nqes tes ua yam ntawd. Yus paub hais tias kim yus tsum siv zog ua yus txham li tau. Yus paub hais tias siab tus nqe no, kuv nyiam, kuv nyiam tsaug, koj yuav siv zog ua. Ua txwv muab tias koj tias kim, รถเบนซ์นั่นคือเป้าหมายของแม่นกเลยในปีนี้ สุดยอดนะ zoo tshaj plaws na. Ces qhov no txhad li hais rau peb txhua leej txhua tus hais tias tsis muaj qhov kws hais tias kim, muaj qhov kws hais tias yus khub khua nrog tus nqe. Yus xav kuam yus yog maj has xes thim yus tsum txhob hais lo lus tias kim. Txij li kws kuv paub lo lus no los lawm, kuv kawm qhov no lawm, kuv tuav khoom dab tsi kuv xij kuv tsis hais lo lus hais tias kim li lawm na. Kuv yam o, yam khoom no zoo heev khub khuam heev. Maj has xes thim lawv mus saib cov khoom, cov khaub ncaws kws nyob huv haj. Lawv hais tias yog koj xav yog maj has xes thim, koj xav kuam koj tau cov khaub ncaws kim kim los na, koj yuav tsum mus saib, mus saib cov khaub ncaws tus nqe siab siab ntawd, paub hais tias cov ntaub zoo npaum li cas, paub hais tias kuv khub khuam yuav naav cov ntaub zoo li no, ces yus txhad li yog maj has xes thim. Txhob hais lo lus hais tias kim ntxiv lawm, txhob hais lo lus tias kim dhau lawm kuv yuav tsis tau. Yuav tsum hais tias kuv tsis tau yuav, kuv tseem mus xem nyiaj los kuv tseem mus xem nyiaj tso kuv mam li tuaj yuav. Los hais tias o tsis ua cas na, kuv tsis tau phom xwb. Txhob hais lo lus hais tias kim lawm na. สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่รถนะคะ Lo lus thib ob kws kuv yuav hais rau peb yog ความรู้สึก nqai thib ob na, ความรู้สึก txoj kev xav. Nyiaj txag yuav los nrhiav yus thiab tsis los nrhiav yus, los yog tias nyiaj txag ua cas yus khwv tau es tas sai sai. ความรู้สึก ntshai nyiaj tag. ความรู้สึก ntshai nyiaj tag, loo thua lawm ntshai rau nws nyiaj poob. Ntes nej tus kheej kom zoo zoo thaum kws nej yuav nqis peev ua ib yam dab tsi. Maj has xes thim lawv hais tias ทุกการลงทุนมีแต่กำไร มีแต่ได้ Huv tib si cov tib neeg txom nyem, cov tib neeg kws lawv tias คนจน na, hais tias คนจน thiab คนรวย na yom. คนจนลงทุนแล้วกลัวเดี๋ยวเจ๊ง ความรู้สึกกลัว na, txoj kev ntshai. Nqis peev lawm ntshai ces ntsis ua tsis tau, nqis peev lawm ntshai ces ntsis tsis laiv. Koj nyuam qhuav pib nqis peev xwb koj tub xaav lawm, lawv hais tias tub xaav คิดล้มเหลว ua ntej lawm, xaav qhov tsis xamv lem ua ntej lawm, ces thaum kawg yeej tsis xamv lem. Uas yog thaum kws koj nqis tes ua, koj yuav tsum hais tias kuv ua tau xwb. Qee zaum qee lub sij hawm kuv tau nrog cov tib neeg tham, lawv yog hais tias kuv xav ua hab kuas tib si xyov tsis paub kuv ua puas laiv. Kuv hais rau nws hais tias yog koj tsis muaj qhov mab ntxais txhob tus tsawm maj na. Vim yog yus ntes nws lo lus xwb ces yus twb paub hais tias nws tsis muaj qhov mab ntxais. Nws twb xaav, nws twb khib tsis xamv lem lawm. Nws twb xaav qhov kws nws lo lus nws hais tes tuaj tes twb nws li qhuam ruv xwm, nws muaj txoj kev ntshai ua ntej lawm. Yog thaum twg koj yuav nqis peev loo thun ua ib qho dab tsi, yog koj muaj lo lus no tawm tuaj txhob tsawm maj. Txhob tawm tsawm maj, ua kom koj muaj qhuam mab ntxais tso, ces koj li kev loo thun nws txhad li tov tawm, nws txhad li phab tha nas rau koj, nws txhad li phaj phum rau koj, txhab ntxwv rau koj. Uas yog tias koj muaj txoj kev ntshai, koj tias xyov kuv ntshai hais tias xyov kuv ua puas tau, Los yog kws hnub ib muaj ib tug niam laus nws hais rau kuv hais tias, me niam hluas, kuv tsis paub hais tias cov tuam thees ntawd lawv yuav khoom, kuv ntshai tseem ntswv ces kuv yuav pab cuam ntsog lawv muag lawv cov khoom. Koj txhob hais lo lus ko. Vim yog tias peb 11 leej ntus koj ntshai, koj ntshai tseem ntswv koj cov tuam thees lawv muag tsis tau khoom, thaum kawg lawv yuav muag tsis tau khoom. Koj yuav tsum xav hais tias lawv peem ntawm lawv tus kheej yog lawv txaus siab lawm. Yog lawv txaus siab lawm, lawv peem ntawm lawv tus kheej lawv txawm li loj hlob, koj txhob mus pab cuam lawv thiab. Yog hais tias koj tsis muaj ov ntawm lawm, pab cuam tau. Huas yuav kuam hais tias lawv tso siab plhuav es koj yuav mus lab phim tshoj lawv, tsis tau na. Kuv hais ncaj ncaj rau nej txhua leej txhua tus tias koj yuav xav kom koj loj hlob, koj muag khoom txawv lawv tawm tus, koj yuav tsum muaj khuam rab phim tshoj ntawm koj tus kheej. Koj tus mej thim, nws cov lub thim kws yuav tawm tau tau yuav tsum yog tus mej thim nws tsis muag khoom rau na. Tsis hais tias kuv muaj mej lub thim kuv yuav leeg kuv cov lub thim tias yog koj muag tsis tau kuv mam pab koj muag, kuv tsis hais li ntawd na. Vim yog koj hais li ntawd koj tab tom xais txhub kham xeem los tab tom xeem rau lawv kom lawv muag tsis zoo. Yog koj hais li no rau lawv thas thi ces lawv tsis mob siab rau ua lawv lub luag hauj lwm, ces lawv yuav tsis pra xaum khuam xam lej, lawv tsis muaj pha las yuav los ua kom lawv yeej lawv xam lej. Ua tib si yog koj hais tias koj rab phim tshoj koj tus kheej na, kuv tsuas yog tus mej thim kws taw txoj hauv kev rau koj xwb, qha vib thi kas rau koj xwb, kuv tsis los rab phim tshoj koj na. Hais ncaj ncaj rau nws, yog nws xav tawm tau, nws mam li ua. Kuv hais ncaj ncaj rau peb txhua leej txhua tus tias kuv loo thun txog lam xees, xyaa yim xees, kuv cov mej thim kws tim npaum li xam na, lawv twb tsis hais ib lus hais tias kuv mam li yuav ov ntawm koj. Lawv twb tsis hais ib lus hais tias kuv mam li pab koj, lawv hais tias koj rab phim tshoj koj tus kheej na. Peb muaj vib thi kas, peb muaj vib tsha rau koj kom koj mus ua xwb na. Qhov nuav tod koj tsum rab phim tshoj koj li kheej, koj tsum rab phim tshoj koj li niag nas. Kuv txham li nyob los txog hnub no. Uas yog nej xav kev saib tias cov kws es mej thim lawv pab cuam na, kuv mam pab koj muag. Pawm los mas pawm los txhob txhawj, kuv mam li nrog koj muag. Pawm los mas txhob txhawj, koj txiv keej kuv mam muag rau koj. Cov no tuag txhua tus na. Thaum kawg ces nws cov lub thim tsis paub muag khoom. Thaum kawg ces nws cov lub thim tsis paub xaj tua ua. Thaum kawg ces nws cov lub thim pais tsis roj. Nws ib leeg loj, lawv tsis loj. Yuav kom lawv xaj tua tua, kom lawv xam lej hauv loj online, yus yuav tsum txhob muaj khuam rub xwm ntshai. Thub kas loo thun koj txhob muaj qhov ntshai kiag na. Yog thaum twg koj muaj qhov ntshai, txhua yam yuav zoo raws li koj lub siab xav na. Khuam rub xwm na, qhov thib ob na, khuam rub xwm. Qhov thib peb, kws maj has xej thiv lawv yuav muaj nyiaj tau, lawv yuav tsum lav los ntxuav txoj kev ntseeg qub tawm mus. Txoj kev ntseeg qub kws lawv hais tias nyiaj txiag siav nyuaj. Txoj kev ntseeg qub kws tias yuav tsum fwm ntsug mam li tau nyiaj. Ntxuav txoj kev ntseeg qub qub kws ua rau yus kws hais tias yuav tsum khwv khwv mam li tau nyiaj. Ntxuav txoj kev ntseeg qub tawm, hloov txoj kev ntseeg tshiab. Hais tias kuv ua hauj lwm nyaj nyaj xas npais xas npais muaj kev kaj siab nyiaj txiag yuav ntws los nrhiav kuv. Kuv ua hauj lwm ntawm txoj kev kaj siab, kuv hlub kuv nyiam kuv txoj hauj lwm, kuv txoj hauj lwm yuav txhab ntxwv muaj nyiaj rau kuv tau. Kuv li nyiaj nyob saum a kas, kuv li nyiaj nyob saum huab cua, nyiaj txiag nrhiav yooj yim. Nyuam qhuav xaav xwb nyiaj txiag twb khiav los nrhiav yus lawm. Qhov no yog yus kev kaam yus plo kev txim muaj khuam tshiaj mais. Lo lus hais tias xav xwb nyiaj twb los lawm, kuas qhov kws koj yuav xav nyiaj los no koj yuav tsum nqis tes ua qee tsav qee yam, tsis yog hais tias nyob xav xwb. Zoo yam tias koj twb post, koj twb live xom, koj twb ua txhua yam lawm, es koj xav tias kuv ntseeg siab tias hnub no mas nyiaj yuav qhaub kuv ruam ruam, nyiaj txawm li qhaub koj. Qhov no txawm li yog ib qho kuv hais tias hloov txoj kev ntseeg tshiab, txhob ntseeg yam qub qub lawm. Yog koj ntseeg yam qub qub ces koj yeej yuav zoo li qub xwb. Maj has xej thiv, lawv ntseeg hais tias nyiaj txiag nrhiav yooj yim. Lawv ntseeg hais tias lawv yog tus hlau nplaum nqus nyiaj nqus kub. Lawv ntseeg hais tias lawv li txhua txhua lub sij hawm nyiaj txiag yuav ntws los. Lawv ntseeg hais tias nyiaj txiag caum lawv txhua txhua lub sij hawm. Lawv ntseeg hais tias lawv tuav dab tsi lawm yog nyiaj yog kub. Lawv ntseeg hais tias lawv yog tus tej neeg kws muaj nyiaj. Lawv ntseeg tias lawv yog tus tej neeg ประสบความสำเร็จ. Lawv ntseeg hais tias lawv yog tus tej neeg kws khwv nyiaj yooj yim. Txoj kev ntseeg yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Yog hnub no nej hloov tsis tau nej txoj kev ntseeg, nej yuav nrhiav nyiaj tsis tau raws li kws nej lub siab xav. Txoj kev ntseeg leej nyiaj txiag ntawm nej tus kheej, nej ntseeg li cas nej yuav zoo li ntawd. Ntseeg, ntshai, hais lus, thuam nyiaj, คำพูด ความรู้สึก ความเชื่อ nws. Peb qho no yog peb qho kws yuav ua rau koj ntes kom tau koj tus kheej tias hnub no koj tseem muaj ความรู้สึก li cas rau nyiaj txiag. Hnub no koj xaav li cas, koj hais li cas, koj muaj ความรู้สึก li cas rau ntawm koj cov nyiaj txiag, koj ntseeg li cas rau ntawm koj cov nyiaj txiag. Ntseeg hais tias nyiaj nrhiav los lawm yuav txawj tag, koj yuav nrhiav nyiaj los yuav txawj tag, yog koj ntseeg tias kuv yog tus maj has xej thiv kws nyiaj muaj puv npo siv tsis paub tag. Kuv ntseeg hais tias kuv loj hlob los kuv yeej yuav muaj nyiaj nplua nuj tau. Kuv ntseeg hais tias nyiaj txiag maj nqheej lwv fwv, yus los hais cov lus tshab rau yus tus kheej. Thaum tsis thawj, yus yeej tsis tau ntseeg na. Kuv tab sis lawv hais tias yus yuav tsum hais tas txwv, พูดซ้ำๆ na, พูดซ้ำๆ rau yus li จิตใต้สำนึก nws ntseeg. Hais kom yus li จิตใต้สำนึก ntseeg. Ua ntej kws pub thaum kws kuv nyuam qhuav los nyob hauv loj online tshiab tshiab na, kuv hais rau nej tias kuv tsis tau muaj qhov no, kuv kuj tsis tau ntseeg, kuv tab sis kuv xyum hais. Thaum kws nyuam qhuav hais ces yus kuj txaj txaj muag thiab, kuv tab sis yus xyum hais, xyum hais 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 mus hais tuaj tias yus ntseeg, hais mus hais tuaj tias yus pom yus ntseeg, hais mus hais tuaj tias yus pom cov tej neeg kws muaj ผลลัพธ์, yus tus idol nws yeej ประสบความสำเร็จ li ntawd tiag. Ces qhov no yog ib qho kws yuav ua rau koj ntseeg hauv koj lub siab kom tub tub, ntseeg kom tau tub tub hauv koj lub siab, koj tus ntsuj txhad li muaj ความมั่งคั่งเหลือเฟือ. Uas yog koj twb tsis ntseeg, koj tsis hais ntau ntau kom koj ntseeg na, ces koj li ความเชื่อ tseem zoo li qub, ces koj li nyiaj txiag tseem zoo li qub xwb. Lawv txhad li tias hloov txoj kev ntseeg tshiab, nyiaj txiag txhad li nrhiav yooj yim. Thaum koj hloov txoj kev ntseeg lawm, koj ua txoj hauj lwm qub kom tib si nyiaj txiag yuav txhab ntxwv rau koj. Ntau ntau zaus, koj txawm ua thu laj kim dab tsi kuj xij, koj txawm ua txoj hauj lwm dab tsi kuj xij, yog tias tsis yog txoj hauj lwm kws งานประจำ, yog txoj hauj lwm kws yuav ua nyiaj ntws los txhua qhov txhua chaw rau koj, tsis hais txoj hauj lwm muag online muag khoom dab tsi kuj xij, yog koj ntseeg hais tias lub qhav muaj coob, yog koj ntseeg hais tias เศรษฐกิจ zoo, leej twg li เศรษฐกิจ txawm zoo li cas kuj xij, kuv tab sis kuv ntseeg tias kuv li เศรษฐกิจ zoo. Txawm muaj kab mob li cas los kuv ntseeg hais tias lub looj no lawv tseem toob kas muag khoom, toob kas siv khoom. Lub looj no tseem maj kheej lwm fwv. Hloov txoj kev ntseeg tshiab, ces koj yuav tau txoj kev ntseeg zoo na. Ua tsaug ntau niam laus na. Ces hnub no kuv los xaus lus txog peb qho no yog ntawm kws hais tias สามคีย์สำคัญที่มหาเศรษฐีเขาไม่ทำกัน na. Nws yog peb nqe lus kws koj xav kom koj yug dlua tshiab hauv lub cev qub koj yuav tsum paub txog qhov no thiab paub txog nqe no thiab. Hnub no yog nte thib 11 lawm, kuv yuav hais txog 21 hnub. Ntawm kev kam kws tias ib hnub los hloov koj tus cwj pwm ib qho hais tias yus yuav hloov yus tus cwj pwm li cas kom yus hloov yus tus cwj pwm li cas kom yus yug dlua tshiab hauv lub cev qub kom muaj lub neej tshiab, muaj txoj kev xav tshiab, muaj lub laj lim tswv yim tshiab na. Ces hnub no qhuab tuas los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb. Ua tsaug ntau ntau kuv cov tib neeg muaj moo txhua leej txhua tus kws nej los saib kuv los tso live no tsaus ntes no tsaus hnub no thiab na. Tag kis muaj dab tsi peb mam li rov qab los sib ntsib dua, ua tsaug ntau na.